Oras selama pasca dihita saluhut na damang denang. Andorang suatu tangin hata ni dibata jimulu tapasadar hata martanya kita. Dibata Jehovah dibata amanami. Upuji jalau pasarapan mahole Tuhan bisudi dengan dibasa. Talu mobil bagasan partikenon hupuji hami maho. Ala nong hihiusian hamatia. Oleh hati di saluhut. Di bagasan tikyon na yung marsiajar hami sa token siyan hatam. Posdorohan nami hatamon, gay patugun ha porsyon nami. Lama dalani parnalon nami si ganopari. Maulihat Tuhan. Di bagasan Kristo Jesus martanya kami itu depan. Amin. Hurian na nalonga di bagasan Kristo Jesus hata ni debata nagabijamita dihita di apala partikenon ima di bagasan partangata. Dinek maisan buku pagilium di si Yohanes bidu 20 mamuka maisya naya sada satu ayat 10 songono mahatan ni Tuhan. Dung i diari perjolo dung salpu ari sabat lawa masih Maria Magdalena sugut dina holom idope tutanomani. Jadi di idama naung dihiddat batu isian tanomani. Gemerlojung ma ibana. Manopok si Simon Petrus do sisian na sa denari. Haholongan ni rohan ni Jesus. Pabawat tu sida. Nunga dibuat na mabuat Tuhanisian tanaman na. Dang binoto manang tu dia ditaruhan. Jadi borhak ma si Petrus do sisian na sa denari. Jadi saat mana sida tu taromani. Marlojong do na duit. Gabi juluat do sisian na sada. Nah matop siyan si Petrus. Gaya perjulo maibana sa hatu tanomani. Jadi di pauduk madirina. Di dama piak akka pangalilit. Aledang bongot ibana. Roma nang si Simon Petrus siyan pudina. Di bongoti ma tanomani. Jadi di idama piak akka pangaliliti. Anggo sekka panaputi ni uluna. Dang rap dohot akka pangaliliti. Pulik do di balun tu inganan na. Disipi asa bongot nang sisyan na sada nang perjolo sa hatu tanomani. Di panoknoti gabi porsiya ma ibana. Adang do pedatusi na sida hata ni surati na madok. Ikon he bana siyan na mate. Asa muli ma sisyan na duay ido pajahon na. Damang dainang na pinarsangapan di bagasan Kristus Jesus. Ahado na maul tarjalo ni rohan ni Jolma. Manang Jolma na mamora pe, manang Jolma na pugus, manang Jolma na malo. No maul tarjalo di bagasan parngoluonon ima hamatia. Dang adong nanggusada Jolma di portibion naradi rohana. Majalo hamatean na dihaulongin. Na pasti molopola roh hamatean itu akka natahaulongi. Pasti lumuddo jalan tarjalo roha. Di bagasan turpujamita na sa tuhita di apala partikiron. Songo dia Tuhan Yesus dung mate. Saluhut akka siseam na mangihut to Jesus di saluk perdalanan parngulo ni Jesus di tiki di portibir dope gabe tahutan nasida. Apalagi matakas di bereng nasida. Songo dia Jesus mati di pinor silang. Songon sahala jolma si pardosa, si parjahat. Hapetung takas do di botwak kasisian. Ia Jesus si jolma partigor. Jaladang tagam rohadina sida. Jesus na di etong na sida. Jalan na di jow akasisiani imagabe sadaguru ikosongoni parmatena. Alenima dung mate Jesus. Say tahutad do. Salut akasisian ni Jesus jalak kajol masih ibana. Salpupe akka ari. Ari na parjolo dung mate Jesus ima diari sada. Totong na sida.
Holang dibagas bilu nabi, holang dibagas dia buna. Dang berani patudubuhi, dang berani haluar. Bahkan dang diingok nasida be selalu akatona ni Tuhan Yesus. Turpu jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon. Songo dia epagelum di si Yohanes macaritahon. Tak kasih dokon diari na parjolo di hari Minggu sobat manogot. Di buha-buha ijuk dope. Marlojong do ima si Maria Magdalena. Manopot tanoman ni Yesus. Nanang ima patuduhon. Songo dia ima holong ni rohana. Songo dia ima ibana menghormati Tuhan Yesus. Natotong patuduhon holong ni rohana tu si Maria Magdalena ditiking holong ni Yesus. Sahab ma si Maria Magdalena tu tanomani. Alai marasing do saluhuna siyan na tinagam ni roha si Maria. Tinagam ni roha ni si Maria. Ia bakke ni Yesus na ditanom di sada ima kuburan. Ditagam ibana di sidop. Ape nunga hehebe Yesus. Dang dibereng ibana bedisi. Alai pamikirion na parjolo na adong turoha. Do tungulu ni si Maria Magdalena. Ima pamikirion adong namanak ko bakke ni Yesus. Adong nama buat. Ido alu-alu di bana. Takas doi mata parwaho ni. Marite-hite alu-alu na pinasa di ibana tu si Petrus do si Sea. Jadi didokon ni ma tu nasida nunga dibuat nama buat Tuhan ni sian tanoman na. Dan binoto manang tu dia ditaruh. Pamikirio di bana Tuhan Yesus sedang naik. Alai na ditakko akka panakko. Dibuat bakke di papinda. Jelas tolop do. Pamikirion ni si Maria. Do ima pamikirion ni si Simon Petrus. Do ima si ni Yesus. Na didokon ima si Yohanes. Marlojong do nasida. Bukas do nasida tu tanomani. Jelah malapu do nasida marnida. Alai dang di bereng nasida betutu ima bakke ni Yesus. Holang ima akka ulos panah putih. Akka sappe ni Yesus. Ido nagabi tinggal di tanomani. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Hamatean ni Yesus. Gabi mabahen. Akka pangajarion nang diajaro Yesus. Taringo tuhayon na. Gabi songon na dihalupahot. Saluhut akka panurang na manang akka apostel na. Manang akka sisyan ni Yesus. Hape takas do ima taboto. Takas do ima dipabotohon. Iya Yesus Kristus dung mate ibana nekon hehe do musenang. Diari patuluhon. Jala topek mai hahehe ni Yesusi ima di hari raya Paskah ni halak Yahudi. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite jamita nasa tuhita dia pala partikyanon di bagasan partangengata. Dileo sada ujahat tuhita di minggu Paskah di epistel mana di partangengata dia pala partikyanon. Didokon nunga hehe Tuhan Yesus. Marhite-hite turpu jamitaon adong piga-piga na nang sihang ulunota. Na perjulo sahali nekot ima hangulunota. Iya Jesus sehe pataridahon dang bemaruhaso ima hamatiani di ibana. Haeheo ni Jesus gabe imabona ni hangulun ha Kristeno. Lapatan na songod dia
marhite-hite haeon ni Jesus lam takas mata boto iya Jesus na tapuji ta oloi jalan ng mga leo dirina dihaw pinorsilang ibana do ima Jesus si Pangulo jala ibana nunga manaluhon salut akka huaso ni hamatya haeon ni Jesus gabi bona ni hanguluon tuganuk pita na porsi itu ibana dan mariswang besaluh na akka porsi nunga ditaluho Jesus pe hamatea ni gabe hehe do ibana sian ima hamatean jalanan yang manaik tu surgo lau paradian inganan tuganuk jol mana porsia di ibana damang dinang nenolongan di bagasa Yesus Kristus mono tumpe gudang diak ka ima ari na parpudion gudang akka sekte gudang akka ugamo gudang akka jolma naso porsia madokko ya Jesus hehe nasida ma nasari itu si alai na pasti porsia manang so porsia jolmai ya Jesus natapuji nataha porsiai ima Jesus naung hehe cenamate artinya songod dilapatan na songod dia tidak ada sangkut paut antara orang yang beriman dengan yang tidak beriman. Entah engkau beriman di dalam kehidupan, entah tidak. Tetapi satu hal yang pasti, dan saya percaya dengan itu, bahwa Yesus yang mati di kayu salib itu memang benar-benar bangkit. Urian yang nolongan di bagasan Yesus Kristus. Tarsiar do barita haheheon ni Jesus tu saluhut portibio alai dung tarsiar baritai na perjolo sahali na menangkal na somajalo haheheoni imahala parisi si boto surat nama persilahku Tuhan Yesus nasida do nama doko dang toho Yesus nasida do nasa pesonari marpikir iya Jesus si jolma biasa nama hati mago bakena na ditakko jolma alay anggo hita halak kariste nang madokon ao porsia tu Jesus Kristus eko porsia do hita Jesus natapuji jala tasoba Jesus nasitong namulak mangulu sian namate napaduahon damang dainang nanolongan di bagasan Yesus Kristus didokod do ditulpuk jamita nasa tuhita dia pala partikyanon salut akka pangalilit ni Jesus akka abit na dipakai ibana ditiki mati tading do sudita lapatan na songod dia lapatan na dihita ganuk jon mana porsia ikoboy madung hehe Jesus ikoboy matatinggal hos salut akka hagyo di perdaging tatanggal hos salut ne tatalus so talut ne unang beadong akka hagyo ni perdagingon diganup jalma na porsia unang beadong akka parbola-bolaton unang beadong akka jalma sigijang ruha unang beadong jalma akka namar hosom di bagasan parlon saluhut akka hagyo ni pardagyo ikot tatinggal doy songon baju pangalilit ni Jesus tading do saluhut nai pataridahon natutusi tutudo Jesus nak hehe na kita pedamang daina iko songoni mata hapor saya di bagasan parangolot iko boy mahita songon ima si Johannes dung mas imana tu bagasan ingana ni jala disima imana gabe porsia ya Jesus nunga tutube na parpudi sahali nanang hangulunot ta siyan hata ni libata nasa tuhita dia pala partikyanon marhite-hite ima hayeyon ni Jesus
ikulam tubuh maaka holong ni roha di bagasan parngot. Kebangkitan Kristus dari antara orang mati melahirkan kasih dan pengampunan di ganuk mulutta si ganuk pare. Ayo ni Yesus mengajari kita ikon adong ma holong ni roha dohot ima pengampunan di bagasan parglota. Buasa alan nunga Yesus nunga diampuni saluhut aka dosa. Nah kita pia manginang hudian Tuhan. Ikon ima takasma tasuraton i di bagasan roha do pikrata. Ayo ni Yesus mengajari kita patudon holong ni roha. Songon dari patudut Tuhan Yesus Kristus di haolong ibana do ngolutta jala di padame ibana hita do damang suang songoni do aka do hatta hudian nolongan di bagasan Yesus Kristus tutu do Yesus si nang hehe silang ni Yesus nagabe di gubarhon ima gabaran si taonon ale marhite-hite silang idung hehe Yesus gabe ta gubarhon doi ima silang holong ni roha di bagasan silang ni Yesus do tarida jalam takas ima holong ni roha di debata tu ganuk ngulutta silang ni Yesus gabe ima sada silang si pardame di ganuk jolma na porsia dan si taonok besaluhuk na alana nunga di tao Yesus saluhuk na aka si taonok tai marhite-hite silang na jala mula mangulu do ibana meninggal hor ima salut aka hamatia tapatarida homma holong ni rohai di bagasan ngulutta si gadu pari songon sada hataridaan nang hehe Yesus di bagasan ngulutta ganuk marsada-sada amen martanya kita muliate madiho ale Tuhan nunga taruli hamis yan hatam dia pala partit kemang takas do tutu ale Tuhan nunga hehe yan namate jala ima las ni rohanami jala bona ni haporsyan nami ya Yesus nami puji jala nahami oloi ima Yesus na manaluon hamate na mangaleon ima hasonangan di hami akka jelma na porsia muliate Tuhan di bagasan Kristus Yesus martanya kami itu depamu amin. Selamat Paskah, shalom, Tuhan mamasu-masu.